Phung kaham jotono lamsogo ani YouTube channel o. Eko ang tabuk songnai lubia riri no habre belaso bai alu khe songnai. Nong ang cut khaibai phunukgano. Niko mago kha aming bwsa tei masa bai thung tong. Tei masa khe khali sade. Tei masa khe kha thaka. Iko ani belaso bai alu ang swnam paikha, oro ang cut khai rikha. Piyaj, moso kwthang, hwnkhe sudui bai jeera tei haching tei rosun rok tei berma bo ribaikha. Tabuk bono songna simi si pala kare baksa bai thapa cha baja khaina simi si tong si bono. Eko ready wngbaikha ba belaso bai alu oi. Nang se jumai kok sao, ang bai kok sao. Guys, taklai bosoni tini no first time watwi phaio iko phaichuka. Aswk tungmani tini se watwi phaichugo. Iko guys, naidi watwi rok phai twi rok bwthak thamai kha. Pila lang thaka pura. Twi bwthak bai kha, hatung cholon cholon photo twi bwthak bai kha. Mal khe watwi rikha. Iko chwng tabuk jati para phailai ma gosang. No lama pura si thamai kha. Bo bwsa yang hari kisa. Iko. Yang hade mago. Iko an bwsai bai an mago te. Kasu tabuk jati para bera pheke nan sonogo. Iko an mago songkai himai tong bo bwsa. Bo watwi rok phaina hari twi rok. Bwthak bai bihal bai suka. Bihal suka lama rok obostha ba ses. Nai thukliya, o gari guru thuklo ko hamya ses. Pura mar wngkha. Thajwk kwlai tongma khe lama thajwk bwthai kwlama kwlai tongkha. Kothor bai watwi bo tini khe mar khai khe nokbar ba aswk sika ses ni sika pura watwi ni sika tini khe taklai. Bosor kwtal ni watwi wasukha guys, nai tini no chaya tini ani video no. So guys, naidi watwi phaiye wa no joto kisi khe borok tongthoklaima naidi mayo. Super duper wngkha nari borok tongthoklai bomo habo gana sile musalai nai tongo tabuk khai ko. Hare siya bok mo khai. Na tongthoklaima na tongthoklaima jai khe borok ta khai. Na khe mokha se kok salai tongkha. Super duper khe na borok ta khai hamjakma na jai khe na thanda hamjak kha to. Bwkung se bono kungsi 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 khai tongo hwnwi. Iko chini tini phungni mui. Lubia bai alu, ang oro moso, jira, sotwi, berma kisa rikha. Piyaj. Cut khai ribaikha. Bong dol no puri bre. Yang hai Tokhirai ni bwsla da. Nilo bosok. Ani muimung paikha ready wngkha. Eko chini nokni mui mo khe wngkha milok bosok. Tei mungsa khe eko lubia bai alu. Eko mo khe soyabin mosdeng. Hwnkhe tei miya horni kisa tongkho. Mono chalainai tabuk. Ang bwrwi sikla no hade bwtwi tong. O sikla mani. Tamo khai sikla mani. O sikla. O sikla mani. Eko guys, toi muya mansukha pura bong bagan phaisingo thamani bo phungo muya nani hinwi eko manphaikha wamilik bai tei wandal. Chikon chikon pura aram mo chanani. Tini oro mikhumu bai sikang mukdokha tei thokamo mar khe. Nana ba bwsa bwsa naithok naithok aboni chanai guys bono chwng. Eko guys, ang mui tubukha toisa nokni awandrok khaijak. Tabuk khe mai chagrana amo mui thok tokhana chehara nugui no saima tokhana nahana ba thoye thok thok thok. Bebo kaham guys, jotono no bahai tongbai diboni kaham no tongbai. Miya to chini bwswk kotor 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 phaikha chini khe nok paithakma khe nongno phunukgano ulo. Tabuk ya kisa busy khu. Nok rok pai se tini ponchayat o dong aswk ma ribai sio. Current bo taphano phaiya kho je miya debra kisa phai thangmani taphano phaiya kho. So guys, eko naidi chini nok nukhung rok bwrwi khe pabaikha. Kwlai nini kothoro. Ma khe thangkha. Chwng tabuk meeting thalai tongo. Bo tangma hari khe nai riya, khe tabuk norokni chini bono sana. Bo kwtal. Meeting paiyok akonai tabuk kiphilai tongo, eko nang khe dolang sukha sikang sikang. Eko guys naidi, mecheng mecheng tongkha pura bwthai. Tasu kosom kaha. Na tai khe meeting phai se musuk bag ma twrang kha. So guys, tabuk no nogo sopai drop, sari bung tongkha, sari ni manwi rok hujak eko mago kha bini nano bai bari o mogodam kaima bari o, wasuri aswk ma jaga thango, thangjak bo tang nogo phai nuk phai liya, bo bini nano bai thangjak. Ang tabuk manwi rok huguna, manwi rok hugui khe twi rok khongna nango, tabuk tamo tongkha 3:45, 3:45 kisa lai tongkha, 4:45 bai tongkha. Kaam rok khaigwna ta nai tongdi chaya kwrwi tini ani video no. Chini ang khe watwi phaiwi kothor baswkno kwlai kha kotor kotor. Tabuk khe current kwrwi phone bai charge kwrwi kha matro 20% no tong sio haiphano vlog khai tongo guys. Nono support nango ani kisa support khai baidi. Ang tabuk kaam khaigwna. Guys, chini walangni muya kwtal tini sanai. Eko guys, ang tabuk muya subuna. Muya subui khe akonai khe nok bai ma lainai. Amdar khaisa kaui silai kha. Wamling mang bwra wandar kong kong thang bahan tongo. Nogo kha mai chaui ko. Ang saijiya kho, ang tabuk saijinai mo subai khe. Eko muya amsuk makha. Tabuk bono boksai. Ani muya tabuk ang bwtwi ri mankha bono swkang haino mane som kisa ri hanjari se tabuk hai bwtwi ri mankha, bwtwi ran tongkha bini sakni eko. Tabuk bwtwi rigrana. Eko guys, mo khe awan rio, awan rina bagwi suk tongo. Twi mutwi tabuk awan rigrana. Eko finally muya awan rio hogo tulung tulung ho tabuk kari paio hi. Eko mun paikha. Oro mikhumu rok tongkha khabi kamo tei sikamo rok mikhumu manliya sikamo manliya. Muya simi no mansio chini walungni phaisa. Thokka guys mo tabuk mai chagranai. Mai chabai akong bai nai malainai. Eko naidi nang nugwi mankha no mar wng tongkha. Phainai tini bo watwi kha sure confirm. Mayo. Watwi phainai tini. Eko sari ni jora berai laijak, nani bwrwi saka kata achuklai. Sari kaham. Welcome to my life. Oi, welcome to my life. Phaibai di, chwng bai berainani phaibai di. Eko guys, chini nogo khe wngkha chakumra bai wak bahan tini horni mui. Taklaini chakumra bai wak bahan mui. First time cha nai tongo guys, eko. Chakumra ni colour bwswk kaham, chakumra bo masa kentiya no. Ang bagwi swnam ribaikha, phaijak ani painai. Eko ani horni mui ready, tabuk mai chasinai. Jotono no hor kaham, teisa malai phiyani kwtal video tuwai. Norok ani channel please subscribe khai ribaidi tei bell icon no click khaina ta pokdi.